IPFT long live. Tipra Motha yakar phaina chwng khabai khubai lamsogo. Tipra Motha yakar phaina rok chwng khabai khubai lamsogo. Tipra Motha yakar phaina rok chwng khabai khubai lamsogo. IPFT long live. IPFT long live. Sachukla Jonojatin bising Tipraland sannai. Sachukla Jonojatin bising Tipraland sannai. IPFT ni hojulai. IPFT ni hojulai. IPFT ni hojulai. IPFT! Tipraland! Hambai. Joto media friends no tini paithakni sal 31 January o Korbuk division bai jualijak. Tini o jaga o kaisa joining program o manjak phaikha. Tini Tipra Mothani 41 family 136 voter. Tini Holen Reang ni netritwe tini IPFT o joining khlai phaikha. Tangwi hwnmale borok saima khe je Tipra Mothani character, boroni uansukma, boroni ideology. Saima khe je Tipra Motha tamo nai. Abo bono srai srai simani bagwi. Saimankha je Tipra Motha Greater Land nai, IPFT khe Tipraland nai. Tipraland ni simi bo Greater Land thangnai. Abo chikon ni simi kotor nainai hinwi bo tini oro uansuk bo tini chwng bai hat, chwng bai yak baksa khlai samung tangna bagwi tini phaimani. Bono belai belai khe hambai, ang asa khlaio. Tripura rajyo o Tipra Motha party March masni bisingni bai thangnai. Tang himwi bono kuno motha khajak kwrwi, kuno committee kwrwi, kuno district level committee kwrwi, bono haino bono janija party, janija muchuktwi. Oro bo tongmani Sanjoy Mani Tripura ni dol, A team tongwi mano, Dolly ni team, B team tongwi mano. Abo hai team podre pod team tongwi Tipra Motha o. Ei team aisa nahi cholega. Tipra Motha besi din lasting khaya. Sai mano aboni bagwi tini Holen Reang, tini IPFT join rokha. Hambai. Family ko. IPFT abo kwbwi political party. IPFT party Bharoter pobitro songbidhan twi tini andolon khlai. Bophoroni simi 2009 tini bai 15 bosor dhore andolon lagatar chwng khlai paijak. Abo saimano public rok, jonotro saimano je IPFT de kwbwi de, tatal de, abo public samani bagwi ni simani bagwi tini IPFT o tini join twrwk twrwk phai tongo. Abo kwbwi. Kintu tini chwng saimankha je public rok, am jonotro saimankha je Greater Tipraland bomoni simi, simna bosini simi, abo kuno map kwrwi. Aboni bagwi chwng tini ei Greater Land dabi, bo hawani dabi chwng public rok simani bagwino tini IPFT o tini joining khaio. Clear? Thank you.